See on muidugi praegu me näeme, et see oli täitsa ebaõige viis, sest ei saa olla ükskõikne. Ei saa öelda, et mind poliitika ei huvita. Sest ma ei taha öelda seda, et nad ei vastuta selle eest. Kindlasti ükskõiksus on ka positsioon. Ma olen sinuga nõus, ütleme, minu Nõukogude armee kogemus ütleb, ma olin Burjaatias 2 aastat. Venelased olid üks rahumeelsemaid rahvusvähemusi Nõukogude armees. Kõige sõjakamad olid loomulikult tšetšeenid ja kõik need teised mägilased, aga ka mitte vähem sõjakad ei olnud ukrainlased ja kasahhid ja usbekid ja Kesk-Aasia. Nii et selles mõttes võib sul olla õigus. Aga kas see, et ikkagi, et see, ütleme, see vene rahva põhimass on nii ükskõikne või nii introvertne või nii manipuleeritav, ei vii ikkagi selleni, et ühel hetkel tuleb uus mobilisatsioon ja nad lähevad, ma ei tea, mis on see idee, aga nad lähevad sinna selleks kahurilihaks ja nad tegelikult ka nagu sõja olukorras me teame metsistuvad ja muutuvad agressiivseks. Võib-olla, aga jälle, need mastaabid, nad on näiteks, kui me vaadleme seda Eestist, siis kindlasti meile tundub, et tam mobiliseerida tam 200 000 inimest. Kuni 500 000, see on Eesti seisukohal, see on väga suur hulk. Venemaa jaoks kahjuks see ei ole eriti palju. Tegelikult, sest... Marssal Žukov küll eided sünnitavad uued. Mõned ütlevad, et see Suvorov ütles, mõned ütlevad... Juba Suvorov ütles. See on nagu see nali, mida omistatakse Šaljapini versioonis oli see, et ma ei ole 10 rublane, et ma pean kõigile meeldima. Aga siis mõnes muus versioonis kuuled, et ma ei ole 50 eurone või ma ei ole $100. Baba еще нарожают. Selles mõttes, et kahjuks Venemaa mastaabis nad ei tunne seda nii dramaatiliselt, kui see võimalik oli. See on juba suur murrang, ütleme, kogu sellises rahvuspsüühes, kui emad lepivad mingisuguse, ma ei tea, meie mõttes peenrahaga ja mingisuguse hüvitisega ja jälle Putinil on raha, et maksta neile, sest me tegelikult ei tea, kui palju Putinil on raha, aga me kindlasti teame, et tal on seda nii palju, et jätkata selle õudse sõjaga nii kaua, kui ta tahab. Sõltumatu kõikidest naftatuludest, mille nad said näiteks Euroopast, sest äärmisel juhul tal on isiklik raha, mida hoiab see armas inimene violoncelliga. Selles mõttes Putinil on raha, et pidada seda sõda väga kaua. See on väga kaua.